Алимгин Толгачи Халгин Федеральный агентсин гардачи Роман Новиков лахархов. Инхарлтнё вот и регионды халга тосхалгна отрасль дергулюгна ирчин тускар кюндвер давбе. Бату хайсикавин зенгельсер инджили эмши гугасен чинрта халгы келин улсин тюсвер зун джирн дуна халгы болн нэмин тақтқыз некварле ирлцюльт хмэна. Келихты энне сюлле арван джилмютті күцайжақы икі гиде көтлмыш гиде толық жана. Танкчин хардачин тенгельсер онцы оник федеральны замды күргік жана. Цук капитальный ясвар халгыгы дөрвін машыт зергілдет йовдык болны зөрют йовджы йовхы машыны халгы салқымы. Эны йовдылы халыгына джися гэмпінді эмшігуға кехімін, эйн мана бәділді икі чынырта гиджі хасиков темгілеу. Дегат болықла джилин чүлікчі күртілі элистесі авын улан эргі күртілі күрдік халыгы дөрвін машыд йовды кехін төсіл күтсәктімін. Эйн замды ясварин көділіміш ирікчі хойр джилмедін зурады орхымын. РСН Федерациясын олына хүйвін депутат Бадма Башанкаев ирген мүдлі қарқылты даволыв, он зүссін эрліғы тұбалысына бәрін әмпін орылыв. Улсин зөвер үйлді копалнамошен Валерий Чубла болына юристнерин ассоциаций қардачи Елена Крыловла зөві қарсылығына үйлдіверер хамцу системін үйлдівер тоқтақы янзыз зұралық жана. Дегат болқыла материальны дөңгі емі бон ходхол авықты пенсионер мұты күргігді. Овызы гемте үрен асырджақы Римдікті әлістен бәрін күйінді коммунальны талды үхімі өріне мүнгін келігді. Депутатын дөңгер Чингис Хан футбольны клуб Москвады давысын марғанды орылтсығыл. Цук орсын сұрумудар цәліғвар үгігді. Эрілғыс бүртілігінді бәне. Региона Увсина Кюдлячнерин Толя Олна Хювин Ирюльменде Харлана Комитета Нахлаче Бадма Башанкаев Бон Лагане Больницы Хирург Травматолог Санал Манжиев Тактическое Имнелехар Мастер-класс Давуло Дамшолта Имчнер Ялджи Годжах Цусы Бохиге Тюрюн Имчин Дюнге Цусына Гарчахла Кюрхиге Юдюлев Кирикульдрен Голкюслин Медриль Юдюлеган Урден Меджи Йовсан Дамшолтана Батрулган Инюне Толян Тренин Цукурлцачнер методические упражнения кетсхаве. Кичалин йовутты шишлинг чинерте энген цукурлячнерте тактическое аптечку дберлджи өгүгдев. Вокалм болн цаган сетклин бакше. РСН искусственно чита үлдечи Анатолий Цибековин наин тавна үйіндін редакцина улинцин зурачи арт галерей сегітхы зуралык жана. Хулғын сарин тамырла арван зурган часла танчин эмпін болн хотыл басына гейшнер белікта дуучин, бакшин болн сұрғылачин үлдірлі өрхін танилджи чаджана. Зургин хайхолды өркі білін архивасы кесі ғазырты отсын хатяр зургут үзже болхымын. Зәңгі құралығына икі нәрін көдмішігі келіні ұлсен дектерін сангин болына қалмық филармонин елчінір белдіп. Иімі төсіп бүрдәхі седвер ғұрвын жіл хорын сұрғылчынырын елчәр ғарчерсіманы. Білікта дуучы Анатолий Ачыргаревич сән холта дуучы Ольджи Дасчы елсіманы. Бақшы білікта дуучылырын кесік үйі өз қысыманы. Едін таңчын нерен әндір өдір күртілі өділжі елвна. Анатолий Цибековин хорын искусствды орылсын тәвці икі гүн Чинерте. Анатолий Ачыргаревич государственный хор бирдалығына кергеге екілтісті евсіманы. Гүн ойуіне сұрғылта күн болжы хорин репертуар тоқтасымын. Хулғын сарин екшіне савына цук орнуткары церген амрин дудвар екіліқмін. Халмек таңчин толғачын зерлігер арвын дөрвін дудврин комис арвын ғорғын муниципальны болны нек субъектін дудврин комис бірдәгді. Церге команд хулғын сарин арвын зурғана савын еуылтқы гиджі зуралық жана. Церге дудвар еуджықы бақчуд ұртқы кевер арвын хойр сар цергіліқмін. Халмықты церге жолачы ердімер шын сұрғылын желі екілі. Военкоматасы ирсын курсантынар дасафты орджи царайдын сұрғылан да болжана. Организация нақлачын келсер намрин дудварты хойр минғын дүрдікші желі төрсін тәвін көвіт гишін ен медрлер дамшылты авчана. Ода спортын тұскы зәңгі бамбы цэсэк ансамбль түрбе Владимирович Басхамжиевин санылдын редакцин футболы марға бүрдәві. Халмек таңчы начыта көділәші кесік жіл мүдінексті үйділтінің коллектив ғаржы артистнерді евре жүргілерін болын үйден чинерті медірлерін үлгір болжы елсімін.
Инчулі марганды зурган команд сорылсы урдасы давсыны багмудына адна ашты багы болғанды нөрті қарсын команд зилгілді. Күрілі ачылывыр Рия Калмыкен команд авбы түрін Орум Авхентөлі Амыр Бешіні адын болып. Пенальтин хөйіні нөрлечі команд медігді. Аштын түрбе Басамжиевен бәсін Фрунзе Улинсын команд хөрдікчі орымды ғары. Алтын медәлі болғыла бамбы цызы консамблин команд авбы.